Kaham. Chwng tini bishes khe o jaga o press meet khainani ma thangmani karon hwnkhe chini borom gwnang MDC, borom gwnang Hongso Kumar Tripura, bo je thansani mari o Bubagrani choba o je joining khaimani yagulo Tripura haste gwnangwino saimano je Hongso Kumar Tripura Tipra Motha joining khaimani yagulo je Long Tribal ni je Samunu tei je 48 Koromsora o BJP ni je nukhung baimani belai kheno borok wanajak, bwskangni choba rogo BJP ni bagwi belai kheno khoti wngwi tongo. Kwbangma jagao bo dophani bagwi, jatini bagwi, hodani bagwi thansani kok pirwi tongo. Abono nugwi tini BJP ni tamoni bortomani CM Doctor Manik Saha bo kok obo hai kheno kok pini tongkha, tei borom gwnang MDC Podolochan Tripura tei borom gwnang MDC Bidyut Debbarma borok kwbangma program o thangwi borok obo hai khe kok pini tongo je borom gwnang Hongso Kumar Tripura MDC haino hai BJP o thangwi joining khai phinai hinwi. Aboni palta jawab rinani bagwi tini o jaga phai manjak phaijak chini khachuksa MDC borom gwnang Hongso Kumar Tripura. Tei o jaga phai manjak phaijak o press meet o Dhalai District Tipra Mothani Vice President borom gwnang Hiren Debbarma phai manjak phaijak, obo hai khe YTF Dhalai District Committee ni Vice President borom gwnang Tuhin Debbarma, obo hai khe kwbangma chini YTF ni warriors rok tei chini Tipra Mothani adong rok phai sok phaijak. Phaidi khe chwng tabuk ang jora rinai chini borom gwnang MDC Hongso Kumar Tripura no o bini kok phirokmung rinani bagwi. Khulumkha jotono. Belai belai khe hambai norok joto electronic media, social media jara phainai rokno. Kok hai hai se, ei je tini oro norokni bwskang ma phaimani karon khe, chini Tripura hasteni je BJP sorkarni je netrite, tabuk bortoman je poristiti norok kaham khe saimano, je borokni yapai tolani ha kwrwi tai. Diner por din chini Bidhan Sabhani MLA theke suru khaiwi, kwcham montri theke suru khlaiwi, tini CPM ni 15 bosor, 20 bosor jara montritwo khaijak, BJP ni Rajya Committee ni soh sobhapoti theke suru khlaiwi, BC chairman theke suru khlaiwi, MDC rok kwbangma abar bwskang phaina nai tongo ang hai khlaiwi. Ebong chini Dhananjay Tripura bo BJP yakarwi, sorry, IPFT yakarwi Tipra Motha phaikha. Tini Budhba Mohan Tripura MLA, tini BJP ni MLA wngmani wngtwi twi tini Tipra Motha phaikha. Tini ang naikha bibinno borokni je BJP rokni je sobago bibinno onustano ebong social media go prokaisho office o party office o discuss je khlai laio ebong elakani sara Tripura rajyoni jono, chini Tiprasa rokno kaisa bwkha swbainani bagwi borokni dolno rokha khainani bagwi borok bibranto khlaio je chini MDC, ADC ni opposition leader je BJP yakarwi Tipra Motha thangmani tai waisa kiphilwi phainai. Bibinno party office, borokni district office, mondol office, bibinno jaga borok opoprochar khlai tongo. Ang tini sanani muchungo norokni madhyome sara Tripura rajyoni joto Tiprasa rokno ebong jara chini Tipra Mothani jara warriors rokno, Tipra Mothani jara netritwo rokno, Tipra Mothani jara buma bodolni jara chini samung tangnai rokno, sara Tripura rajyoni youth rokno ang sanani muchungo je Hongso Tripura kokhono BJP o tai kiphilya, karon ang somosto daityo nakarwi Bubagrani loge samung tangnai, chini Tiprasani bai samung tangnai, chini thinangni bai samung tangnai, hai hwnwi tini BJP yakarwi Tipra Motha phaio. Tini je sanani kwlaio, ang BJP rok jokhon sago borok je tai waisa kiphilwi phainai, ani ektai demand tongo. Ang agini saka borokno jokhon BJP ni yakarwi phaiphano ang kebo bai bektigoto sotru ya, keboni ang abo sotru ya, ang BJP ni nitigoto sotru. BJP rok sudu Tipra Mothani bagwi chaya ya, sara Tripura rajyoni Pahari, Bangali, Tiprasa rokni jotoni bagwi borok hamya samung khlaio ebong borok bai bisasghatokta khlaio. Jemon norok saimano, Tripura rajyoni bekar rokno miss call rikhe chakri rinai saka borok. Tripura rajyoni bekar jubok rokno, sikito jubok rokno 1 bosorni bisingo 60,000 chakri rinai, jubok rokno miss call rinai, je ADC elaka o black top lama khlainai, bibhinno bhabe protisruti, kormochari rokno sopton beton commission rinai, ityadi ityadi protisruti rikha. Ekta protisruti tini puron wngya. Ang tini sana muchugo, borokni je goto Bidhan Sabha nirbachono je vision document rimani, je borok kok rimani, bekar rokno miss call ni kok samani, obo puron khaitong. Ebong chini Tipra Mothani Greater Tripura Land borok rini hinkhe ang khnano Tipra Motha yakai tai waisa BJP o thangnai. Hinkhe ang mone khaio, hoitoba BJP rok Greater Tripura rinani sombhob tongo, oboni bai prochar khlaio je Hongso Tripura tai waisa kiphilwi thangnai. Chwng asa khlaio BJP rok hoitoba chono Greater Tripura rinani bagwi Delhi ebong Rajya Sarkar baddhota wngkhna hinwi ang mone khaio. Kaje ang sanani muchugo, chwng agami dino chini sara Tripura rajyoni je chini jati ba Tiprasa ebong Pahari Bangalini bagwi chwng ekmatro bikolpo chini Bubagra. Bubagra jotodin je Tipra Motha tongsak ebong Hongso Tripura tongnai, kokhono BJP o tai aro mot wngya ebong phiroi thangya. Kintu thangya hinbo ang saya chini Greater Tripura Land jokhon BJP rok gosenai ebong Greater Tripura Land chono rinai, o somoi khe chwng je kuno obo phaino chwng compromise thangmano, obo chini Bubagrani netritwe wngnai, obo bo ani bektigoto netritwe. Kaje sudu obo manya, tini oro bibhinno ani karjokorta rok tongo, Moron Das theke suru khlai, orono proman, jolonto proman. Chini oro tini wansa netritwo bo tongo. Jono Tipra Mothano sago chwng je sudu Tiprasani bagwi. Chwng tini oro Chakma netritwo rok tongo, chini wansa netritwo tongo, Tipra Motha orono poriskar, chwng kuno Pahari Bangali khlaiya. Chini ekmatro imang, chini ekmatro sopno, chini demand, chini manthaini bagwi, chini odhikarni bagwi chwng agami dino lorai khlainai. Obo sudu BJP bai bo chwng lorai, ang poilano saka, chwng Tipra Motha keboni sotruya, Tipra Motha kebo bai chwng bektigoto obo baiya, kuno party bai bo chwng joto party bai tongnai, kintu chini demand no, chini je manthai, chini odhikar no chwng manani nangnai, ebong Greater Tripura Land chono rinani nangnai, tarpore Hongso Tripura bo BJP phano thangmano, obo last kok. Hingke tai kaisa ang koinai, chini jara nai tongnai, social, electronic media madhyome jara nai tongnai, jara news channel o jara achuk tongnai rokno, somosto sara Tripura rajyoni chini je Tiprasa rokno, ebong sara Tripura rajyoni joto chini sara Tripura rajyoni jara am jonota tongnai rokno ang koina muchugo, Bubagra sara Tripura rajyoni bai hamkrai samung tangnai, ebong chini phainai 12 tario kaisa birat bishal ekta chini jono jomayet wngnai, lukuthum panda wngnai. O lukuthum pandago chini sara Tripura rajyoni joto Tiprasa rokno phungni 8ta ni 7ta ni loge loge joto Astabol moidano kasuinani bagwi, ebong chini o program o prai 1 lakh theke 1.5 lakh chini jonojati, jati, jonojati ba Tiprasa soho sara Tripura rajyoni borok joto minority theke suru khlaiwi tini bibhinno jati rok oro tini somagom wngnai, chini Bubagrano chwng loge rinai, joto nai tongnai rokno ang koina muchungo o dino jate joto jini jini nongni samung yakai phano chini Bubagrano chwng loge ri chini o jono jomayet no chini lukuthum pandano success khlainani bagwi ang abono bo koio. Kaje norok biswas larwkdi jara nai tongnai rok je borok bibranto khlaio je Hongso Tripura kiphilwi phainai, Hongso Tripura tai waisa BJP phainai, obo sompurno obastob, obo sompurno misa kok, obono norok biswas ta khaibidi. Ang Bidyut Debbarma haiya, Bidyut Debbarma se sago agio BJP ni jonojati songothon juta muja party, tabuk khai abar bo juta no tupi banai tongkha chini Bidyut babu. Norok kaham khe sai mano. Kaje ang Bidyut Debbarma ya, ani mung Hongso Tripura, obo already mung bo alada ebong ani niti bo alada, ani wansukmung bo alada. Bo sago Bidyut Debbarma, goto kisu din age Solaita Bazar bo ang bai kok saka. Kok samani pore bo tam saka, ang swngkha, keno nwng je ageo jatini bagwi hinwi somajni bagwi nwng phaikha, tini BJP yakai age BJP ni Jonojati Morcha no juta muja party hino, nwng keno tabuk abar thangkha juta no nwng tupi banai rikha? Ang bono proshno khlaikha, bo ano sao, ani oro tabuk bo proman tongo, ani oro tabuk bo recording tongo, bo sago, ang Bubagra bai kok salai tongo, Bubagra no khulumo, bo khulumani porjonto ano sobi phunukjak, ebong bo sago, nini batija ebong batiji rok porasona khai tongo ani chakri bachainani, ang norok hai elected ya, ang Rajyapal ni nominated MDC, jodi ang BJP ni birudde khaikha hinkhe ani MDC kharij wngnai. Tini bo bini bektigoto labalab ni bagwi, bini MDC ni bagwi se bo BJP o ma thango, ebong obono jolonto proman wngkha, poriskar wngkha, bo Tiprasa rokni bagwi, thinangni bagwi, agami dino chini somaj ni bagwi kuno kisu samung tangya, bo bektigoto ni bagwi se bo samung tango, obo sara Tripura rajyoni borok kaham khe sio. Oboni bagwi bono ang sanai, Chini ek number Patal Koina, tao khe second Patal Koina ni suto bai khe Bidyut Babu wngnai agami dino poriskar. Obo norok nai nai di. Aboni bai ang norokno abar bo koinai, ang last kokni madhyome, ani obo madhyome, norok jara social media jara phainai, jara electronic media jara tongnai rok, norokno ang koinai jate o kokno chini sara Tripura rajyoni borok naima thung, ani jara nai tongnai rokno bo ang koinai, jibono obo borok bibranto songothon rwngnani bagwi ebong party baimani kirijai tongkha, diner por din dos hai khlai tini prakritik durjog khlai tini flood wngtwi khlai songothon borokni baimani suru wng tongkha diner por din. Aboni bai kirijai songothon rwngnani bagwi protekte party office o, protekte jela office o borokni MDC, montri rok sai tongkha. Khud bubagrano saka pho Podolochon Tripura, Hongso Bikash Debbarma bai kok salaijak, CM bai kok salaijak, Protima Bhumik bai kok salaijak, bo tai waisa phainai. Abo sompurno mitha kok, borok kirijai tongkha. Tini Tipra Mothano BJP rok kirijago, kaisa Sorbobharatiyo dol. Tini Tipra Mothano Kendro Sorkar kirijai tongo. Aboni bagwi Maharajano to kirio kirio, chini sadharon district level ni neta, mondol level ni neta, chwng hai MDC no porjonto, kendro porjonto kirijai tongo chwngno. Abono jolonto proman. Aboni bagwi ang tai kok saliya, joto nai tongnai rokno tai waisa khulumung yapharwi, ebong jara okra chakra rokno kha kaham bai kobogo, norokno khulumung yapharwi ani kok orono pairikha, jotono hambai. Namaskar sabaino. Sir, apni no phaimani yagulo, hwnkhe tei Bidyut sir thangmani yagulo, same Bidyut sir bai suwi no sajakha je Bidyut bo power ni bagwi se oro phaimani, bo seat phainai bwskango MLA seat manya no nuhurwi bo teisa phirogwi thangkha. Phai tei tei khai no MDC Hongso Kumar bo phaiwi tongo tabuk, bobo jodi seat maya khe bo bisa to thanani, thangnai hinwi o kaisa kok sajak, o bole bwswk jora tei kubui. Naidi, ang puilano o kokno saka, chwng oro seat ni bagwi, khomota ni bagwi, MDC chana bagwi, MLA, ang to automatically se ani ang MDC. Automatically cabinet rank norok to kaham khe sio, equivalent ang CM. Ebong oro chini guideline no swnamjak tongo, ADC ni MDC equivalent bidhan cabinet, assembly ni MLA ba Bidhan Sabha ni MLA, ebong opposition leader equivalent CM. Ani somosto BJP rok khe double engine se, ani khe triple engine se. Kendro sorkar tongo, BJP, ebong rajyo bo sorkar tongo, ebong ang Hongso Tripura MDC, ADC bo ani odhikar tongo, tar mane ang triple engine. Ei sob tinta triple engine no yakarwi tini Tipra Motha phaio. Tamni boi phaikha, chwng dirghodin party khailaikha, dirghodin khomota ni bagwi lorai khlaikha, MLA ni boi lorai khlaikha, ebong MDC ni boi lorai khlaikha, member chairman ni boi lorai khlaikha, kintu chini kokhono chini thinangni bagwi, chini bobisotni bagwi, chini demand ni bagwi kokhono kebo kok sanai kwrwi. Aboni bai bubagra saka bo last fight, abo nangkhe chwng harai naikhe bo harainai, ebong jiti naikhe bo jitinai, bo last fight, o last fight no ang bo bubagrano loge rina phaio. Pasapasi bini loge ang tai kaisa norokno ang include khaina muchungo, sana muchungo je ei je chini guru rok norok kaham khe sio. Dirghodin dhore chini Tripura rajyoni neta rok, Shyamacharan Tripura theke, Jadu Mohan Tripura theke bibhinno neta rok chwng neta montri chajak. Kintu kuno din chini obo khlai ekmatro Shyamacharan ni netritwe chwng ADC chwng mankha, tini Nagendra Jamatia ni netritwe, aro onnanno onnanno netritwe chwng ADC mankha. Tabuk chwng agami dino chini bubagra ni netritwe chwng Greater Tripura Land mannai, obo 100 ya 200% chwng khlainai, karon obo chini odhikar, chini right, chini manthai, chini obo kebo obono obastob hima glak, karon obo chini odhikar. Hinkhe tini oro poriskar chwng sika je chini Tiprasa rokno protekta nirbachon khe compromise madhyome, rangni binimoye, khomotani binimoye tini chwng alliance wngo, chukti wngo, agreement wngo, high power committee swnamjago, kintu election pore khe high power bo kwrwi, down power bo kwrwi. Tini election pore khe joto kisu ses. Chwng naikha Tipra Land ni khobo, chwng naikha agio direct funding ni bepar twibo, chwng tabuk khe chini kebo bai chwng obo khlaiya, chwng ekok babe Tipra Motha sara Tripura rajyo o ang bubagrani khuktwi khnakha, obo ani kokya. Chwng 30 ta theke 35 ta seat o chwng lorai khlainai, ebong 20 ta theke 22 ta seat chwng MLA swnamnai. Agami dino Tripura rajyo o Tipra Mothano sorkar khlainai, Tipra Motha sara kuno sorkar gothon khaimaya, obo poriskar. Ebong Tipra Mothano sara over, all over India rok sio je Tipra Motha ekta shoktisali dol. Tipra Motha Tripura rajyoni ekta borok o hani party, o hago jehetu kwtal party achaikha bubagrani dol, borokni loge bubagra tongo, Borokni loge raja tongo, borokni loge 184 jona raja tongo, borokni mukumu hukumu tongo, rajbari tongo, proman tongo, aboni bai Tiprasa rok joto raja ni loge tongo, poriskar wng bai jak. Tei oro kuno kok sana dorkar naiya je borok MLA ni bagwi phaio. Jara MLA ni bagwi phainai khe bo proman wngkha, jemon Bidyut, bini MDC kukjani thangkha, bini Bidyut babu age sa juta muja pate ang puilano saka, tao khe juta no tupi banai tongkha. Ta bo kuno din bini bukhuk bai sajak, bo bini MDC kharij wngjani kiri se thango, bini pod ni bai se chinta dakhe jati ni bai kuno kichu kwrwi, poriskar. Hambai. Tei kaisa swngmung sir. Kaisa do. Sari. Nwng je BJP bodol yakar phaimani, hwnkhe BJP bodolo tongwi nwng Tiprasa rok bagwi samung tangmani mungsa lama nuhuri ani phaikha. Yes. Na Greater Tipraland no nwng poito chawi de phaima? Greater Tipraland no bo ang poito chago. Pasapasi BJP o tongwi chini Tiprasa rokni bai kuno samung tangmani. ADC o, ADC ni Tiprasa rok khe twi nwngya de. ADC o chini DWS department kwrwi. Ang nije paid o chithi swikha rajya sorkar o, je kendro minister phaiphuru ang alochona khaikha je chini ADC elaka chwng Bidhan Sabha nirbachon ni age kau rijak, ADC elaka bari bari nol bari bari jol khainai, ADC elaka 90-90 binamulye current free rinai, ADC elaka ni Tiprasa rokno regani mojuri briddhi khlainai, ADC elaka o pension ni jara bura buri chwngno bata bari rinai, tabuk ADC elaka lama kwrwi. ADC elaka bari bari jol bar se ridi, tini ekta mini deep tubewell kwrwi. Electric free rini hin samani tini electric company ek ekta poribar ni jara electric bill 100, 15,000, 20,000 taka bill. Kaje ang tini je somoi opposition leader tongphuni bo ang saka je ADC o jara sorkar tongnai Tipra Motha sorkar rok elaka unnoyon ni bagwi Tiprasa rok ni bagwi kok sago. Jodio chwng birodhita khaikha hinkhe Tiprasa rok chini ukulao tongya. Chwng bo koyekta samung kaham ma tongnai, ADC o twi rwnani bebosta khlai. Borok tam saka, chwng rajya sorkar twi rwkhe tam phai, borok twi rwkhe de twi wngba. Bibhinno bhabe osalin montobyo khlaio. Chwng oro sudu neta hi tongo, kintu chini kam kwrwi. Jono o silai rwkha guli kwrwi. Fire khaimaya chwng, kono kisu samung tangmaya Tiprasa rokni. Ekmatro Tiprasa rokni bai kok sajaknai jaga, Tiprasa rokni hamkraino samung tangnai, agami dino ekmatro Maharaja ni dol Tipra Motha Party abo last kha. Sir no hai khe swngmung, hasteni montri okra Doctor Manik Saha sai tongkha je nwng BJP ni Tipra Motha phaimani, kaisa Tipra Motha ni BJP o thanani je opoprochar khlai tongmani, abono twi nwng hasteni montri okra no tamo kok kwcharna muchung? Obo ang kwcharna muchungo, ang puilano saka tei ekjon rajyoni montri okra hisabe ba rajyoni mukhyamantri hisabe, rajyoni jonoprotinidhi hisabe Bidyut theke suru khaiye, jara MDC Podolochon theke suru khai jeibabe opoprochar khaimani, obo kaisa thik ya, obo borokni je jonoprotinidhini tongmung ya, jonoprotinidhi rok borok elakani protinidhi swnammani je sotto kok sanani bagwi, sotto bichar, niyai bichar khainani bagwi, niyai samung tangnani bagwi, omo hai jumla khainani bagwi borokno daityo riya elakani borok rok. Kaje ang sana muchugo, chini rajyoni mukhyamantri je Doctor Manik Saha, rajnitik bini naikhe ang senior BJP party o. Bo bini tabukbo Bangladesh ni electric bill bo phaio, Tripura ni electric bill bo tongo, bo khe dui noka se, ekdike Bangladesh o, ekdike India go. Bini emon sujug. Kaje bo je kok samani je tai waisa kiphilwi phainai, ang saka bini achukthai jaga ri phano ang tai BJP o kiphilwi thanglo, obo last kok. Last kok norok obono je obo khainani nangnai. Doctor Manik Saha samani kok, ano to kwbangma ani MP theke suru khe kendro minister, ani Protima Bhumik, joto ano phone khaijak. Kintu ang saka, ang nini oro tongwi kuno samung tangmaya ani Tiprasa rokni bagwi ani kuno obo kwrwi, ang nini oro aro phaimaya. Norok jodio samung kaham tangkha hinkhe agami Bidhan Sabha nirbachon obo proman hwnwi ang sai rikha. Poriskar. Hingke tei kisa swngmung je BJP o tongphuru aphuru je tabuk 49 MLA Shambhulal Chakma bo je tabuk kok sese tongmani rang masa ya wngwi nwng BJP bodol yakarwi tabuk Tipra Motha phaikha. Hingke obono tei nwng 49 MLA Shambhulal Chakma no nwng tamoni kok phirok? Naidi, rangni bagwi ang poilano saka, ang rangni bagwi oro party phaiya, power ni bagwi party phaiya. Shambhulal Chakma to BJP ni borok jumla hwno, omo khe double jumla se. Chini MLA khe double jumla se. Bung ageo jokhon ang rajniti khlai phini bo college ya, school poriyo tongo, Moinama school. Tini Moinama school poritei poritei bo 12 pass khaimani pore kaisa bairini pharmacy certificate paikha. Tini bono joto graduate hinwi ang tini proman khaimano bo kuno obo boya, bini pharmacy baireni certificate, jodio kebo sothik totho naikha hinkhe bo obo bini obo se chwng obo khlai mano. Kintu jai hok obo to elakani borok bono jonoprotinidhi khlaikha, obo elakani borokno ses kotha, jonogonno ses kotha bono MLA banaikha chwng joto manilo. Kintu MLA wngmani porio bo je je elakani je jara senior leader rokno, elakani jara boyosko rokno, elakani probin nagorik rokno bo kunu kisu respect riliya, bo o Kim Jong hai se wngsio. Bo jemne ichha emne obo. Ebong bo BJP party sao sabka sath sabka bikas, BJP party naki sebai songothon, Shambhulal Chakma MLA khe bo nijeni khud bikas se samung tango. Bini nok thainai di jutani machine, juta banaio factory swnamjak. Bini nogo chips factory, aluni factory. Bini nogo je tamhi orchestra ni je bajna set, lokho lokho taka khoros khai paijak. Bini nok pakka boundary, tini soilengta court ni naikha aro kwbang Agartala derkani jaga paijak. Ang challenge rwnai MLA Shambhulal Chakma no, bong jodio nirdos hinkhe ani birudde civil case khaidi. Je MLA ni birudde kaisa Tripura sorkar ni pobitro Bidhan Sabha hin sago borok. Ei je borokni Bidhan Sabha ni ekjon cabinet ni je MLA hisabe, je Bidhan Sabha ni MLA hisabe ang MDC bini birudde kok tisamani, kok sitramani bo ani birudde civil case khaidi. Ang proman rinai bono, bini obono. Bong tini elakani rang koti koti taka bibhinno contractor ni oro tini 10%, 5% koti koti taka rang utpajon khlaikha. Ekolobbo theke suru khai lama, lama theke suru khai bibhinno school nirman, nirman kaj ni je contractor ni boro boro contractor bairini obo tubui bo obo khlaikha. Bibhinno bhabe bini negotiation committee swnamjak bo je lokho lokho taka income khlai tongo. Elakani bai kuno samung tangya. Bo tabuk ekmatro rangni binimoy bai borokno rang rwi election o agami boitoroni par wngnai. Borok bini oro rang chanai, bini pokhe aro tongglak. Obo poriskar. Agami dino Shambhulal Chakma o Bidhan Sabha kendroni bo, tam hinai abo bini nomination porjonto bahai khe wngnai, bajeyapto de wngnai, abo ekmatro somoini opekha. Poriskar. Hingke tei swngmung je November 12 tarikho je Astabolo Bubagra je kotor lukuphuru pandao baksa MLA phai joining rinai jemon obo to bwswk jora kubui obo. Chini MLA to kubui de, obo de, obo nwng kaham khe sio. Ang taising saka, tabuk porjonto ang theke suru khai Dhananjay Tripura MLA, Tripura IPFT ni, tini phaikha, Member Kumar Jamatia tini phaikha, miya phuru obo khlaikha, obono proman wngkha chini. Tai Budba Mohan Tripura Korbukni MLA, tai BJP ni rajyoni soh sabhapati Gori Shankar Reang theke suru khlai, CPM ni tabot tabot neta 15 bosor, 20 bosor montri khaijak borok porjonto chini dolo phaijak. Phainai obo to, hoitoba 12 tarik phaiya phano, aro koyek din pore phano wngmano. Kaje jotoni kaisa jonoprotinidhi wngnairokni kaisa rule tongo, borokni kaisa system tongo, o system no mane jemon Member Kumar tini phaikha, miya bo resign ma rikha, Dhananjay Tripura phaiyani age resign rikha, Budba Mohan, obo hai somoini bo kaisa bepar tongo. Kuno somoi office bondo ba Sunday tande ni bai rwmya, kintu obo poriskar agami dino Tipra Motha aro kwbangma MLA phainai, kwbangma MDC rok phainai alochona choli tongo, kintu BJP rok khe khomota no use khaiye, prosason no use khaiye, ebong bike bahini no use khlai sorkar phaini nago. Bini sohor elaka tam khainai khainai siya, kintu ADC elaka o BJP ni bike bahini ni kam choliya. Tabuk khe Tipra Motha ni se kam cholinai. Poriskar kok, obo tabukni kok ya, ani kok ya, obo juga jug doriya sara Tripura rajyo ni borok sio, sara India ni borok sio, Tripura rajyo sara Bharat borsho kaisa janan rogo, ebong Tripura o pahar jar sorkar tar, Bangla kok bai sana thangkhe pahar je khomota tongnai, obono rajyo sorkar khlai, ebong tabuk Tipra Motha paharo sorkar, Tipra Motha borokni bai samung tango, agami dino rajyo bo Tipra Motha no sorkar khlainai. Poriskar. Hinkhe 2023 to tei bisi deri khe phaimani. Hinkhe VC election to tak bo wngya. Hinkhe VC election jodi no wngya hinkhe nokni Tipra Motha ni norok tamo step manai jodi VC election wngya. VC election ni nwng to sibai khe abo to election ni matter. BJP rok borokni rajyo khomota tongo hwnwi borok election kailiya, borok election khaikha mane 527 ta village, 87 ta je village tongo, 587 ta village o borok 20 ta phano man glak. Aboni bai borok kirijagwi khailiya, abo poriskar sara Tripura rajyoni borok sio. Abo aswk sanani naiya. Village committee nirbachon wngkhe borok harinai, jar karone village committee khaiya, abo joto sio. Kaham khe. Thik ase? Hambai. Sir, Bangladesh.